Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya ekkán koumor elómor babote maincé maincé ói aiyédde, koumor fuain elómola boni aiyédde, híyanor kúcit mazé kessú dase, kúcir hotáre dase zahér gorí. Yíanor mazé hondila hondila goillé keén keén hálotor uore kúci lade, hóbor no hísafe ba, zará saibá saibá, hí mogor zobordos hotá point tákibo bútore. Lekin Bormar mazé Mog Mog diggiyal gorédde, game kéladde híin no. Keén, ar dase ki nam hoó, Mog musolmanor gín no, kemor gín no, hálotor gín. Dekór onora duniyair agagurattú dase Rohingya báiyain ókkol fonná ola uçí aiyédde. No? Kiyólla, hotá hoiyúm dé, ehón noiya 120 wá party óiye dé híinor elóm hoddúr asé, híntu kessú saiyúm koumottú elóm hoçé asé, hoddúrot asé. Ar dase age 60 gó party híinor mazé houwá elóm ola asé, híin tin saiyúm. Ar ehón uçí aiyé dé ere íin hoddúr elóm ola, íinor kessú hálotore saiyúm, hotá bála óibo. Añárar Rohingyatti elóm asé dé íte ancto kelas, bec asé dé íte 12 kelas faiyaremú, noóile dase dui kelas, tin kelas, horo, nahóle zuañle héndila eriya. Toi hotát gorí añára decót táile honó eto dóilla faát taát ín gorí no fare dé, Borma hókumote thíki dibo dé étella. Bidecót táile añára honó komitit góli ere uggúa nam di, hoddin héçe soli ere añára nizor gín nize uggúa komiti, party buli hoi ere uggúa nam di. Añára nizor gín nize uggúa party buli hoi ere uggúa nam di. Kiyá decót no fari, baáre fare dé ba. Foila honó komitit góli, yían tó abar baáre uggúa komitit mazé nizor gúa nize ekka sar hainna. Kiyá eçé zebor mazé só hát kelas, añctho kelas asé. Ar burá murubbi hotá hokkán cíkki. Íin loi ere solibo buli íin loi acá eriya. Toi aitto, 80, 100, 200 party óiye dé uddá asé yá. Ehón ehón soledde. Te apke kiyal goró, ehón uçédde duniyai agagurattú elóm ola Rohingya fuain. Kiyá duniyai olaye zaiyóre Bormar mazé hóla guengori mariyóre saádde. Ó bazi, Rohingya iín te ebbere Allar bottó suá. Iín te ebbere Allar bottó suá. Iínor bútore de ebbe muri báñgi háibar de uru, hói báñgi hái de manúic udda kene, tor elóm ola udda kene nai ya. Eén hoiyóre ki gorédde? Duniya olaye zar decót, ze ze decót asé, hé decór mazé manúic ókkol hóde añár decót mazé fañs gór liyai ólo, uitar decót 10 gór an ólo, ítarattú fonná ókkol súliyót gorí diyé, tuáñra fonná foró, foráiyóre, héinla fuain ókkol logil goi diba, ítarattú fonná ókkol engorí duniya olai ókkol, duniya ola ókkole furi tula. Dekó, fottí zaga bor zagar mazé ehóno só, zibá uggúa niki ehóno Dubair mazé Rohingya uggúa maiyafua uggúa morotfua aiccé dé, zibá niki international fonnár dá asé uggúa, fonná foráibo, foribó, foribó, foráibo, híinollá báfa sinta goríbo, hon koum niróc ói roiyé, hon zati niróc ói roiyé, héndila kissú ba, e zatire kissú help goríbo fonnár babote, e somosto hotábattára kissú soillé dé eçé uggúa Rohingyar maiyafua, uggúa Rohingyar morotfua aiccé. Iín óite fare tará dec deikké né no deké hoó zani, éçe zaiyóre hotá hoói farer hísafe taráttu elómor mazé, Allar mazé aró douk, zibá Ahámedullah buli hoór maiyafua uggúa hoór de ibáde no siní, ibár nam yadot táigiyoi hísafe eriya. Toi Allar mazé rahmot gorók bes, Allah aró de añár koumore, elóm aró de. Nizor decótti elóm uçé de híin Bormar ikká ói zagói. Decótti ziín ikká gorí ere elóm uçé, elóm ibá ki ói zagói? Ibá de asé forogói Bormare kule. Kiyá híntu training ibá loi uçé de étalla buli ore. Pordecótti kissú gile, pordeci siyasot táibo Allar mazé héndila gorí ore añáráre gorí tuler duniyaitti. Héndila gorí ore añáráre de asé kakue gorí ore Allar kudurote. Ín kuduruti kéla, sairó dahotte engorí ore fuain ókkol tuler soya. Toi Arafot ziín, Arobiyan, ogaira ogaira ikká, Arafot decór mazé bout zaga ba zaga mazé nai ni, há, ítara ódode dá asé ki nam hoó, dini elóm bicí sáf gorí cíki fare, mogor bicí zorurotot lager, lekin dec calaibálla buli ore ki lager, Duniyabi elóm bicí zorurotot lager. Dini elóm zibá asé íba zorurotot lage dé. Duniyailla akérotolla yó, dec solaibálla duniyabi elóm azam hísabe beggún lage hísabe híba eçé faa no za. Tóile itarar acá gorá no foribó. Hon tará ziín kontrolor bútore asé, itarar acá gorá no foribó. ARU r mazé ziín 3.5 lak manúic asé eriya. Kiyá añára Arofor mazé 3 lak manúic asé, korib 3.5 lak manúic asé, iín ARU r hókumotor bútore. Tuáñra baár kúlo beggún. Añára ARU r bútore. Kiyólla? ARU ye iyót, iínoré fare de hókumot giri oinno zagat mazé mafi no fare. Hétolla, toi 3.5 lakor bútore añára así, toi hétolla Allar maye eçé bútottú neta ó no tuler diya. Obosta buzó, eçé bútottú neta no tuler. Kiyá? Itarare 10 kelas foriyóre hóde zo, do, alugula besegói, botatis besegói, rastat zaiyóre alugula siri siriyóre besegói, noóile honó duanor mazé muzur tágoi, noóile gari bára marogói. Tuáñrar honó ham nái eçé. Lekin oinno oinno ziín zaga ba zaga zaiyóre foóñsoi, manúic ín só, Arofor mazé oçé duwa giyé hoódde ín bicí mozbutiya. Macállah, hotábattára sailam, zeddúr buzí, zeddúr de asé tarár mafi faillam eriya, bicí mozbuti. Tóile duniyair kuna kunattú, duniyair kuna kunattú, dóro só, Amerikar mazé loiyar forer, loiyar forer hoódde híin eriya, loiyar, eluk gole, aruk gole forer deri, tóile híin uçí aiyéra, noiya fuain. Loiyar forer, lekin kobi kobi híte híba eriyóre polosir lami zagói, enke miçá hoó zani, polosi, sains, dec solonor híba enke miçá hoó zani, híte híba eriyóre aizagói polosir mazé. Mouloiye modarasa eriyóre aizagói polosir mazé, na? Tóile mastore eskul eri diya aizagói. Peñaremu, peñaremu eri diyóre aizagói polosir mazé. Ken? Mouloi ar hodún asé ziín sanda wagaira gorí de hítara zubbar geyanore rosid boi eddikke eri híti aizagói eçé polosir mazé. Ken? Ar zone na hone kuñçi eri diyóre bec issá hín tui aizagói. Polosir mazé miçá de polosi, bicí miçá. Polosi ebbere norom hén, miçá hén. Eriyóre aizagói ze, mone hoilé íte ze dud dami ciz foribo forogói, fotor gorí óre ikká aigiyói, polosir uzu aigiyói. Tóile kéyal goró, añára zattór mazé polose hóde ciz íbaré ki gorí félai, Allar bottó suá gorí félai iya. No, Allar bottó suá zattó gorí félai, ze fate atkair, ze fate atkair, ze fate zattó atkair. Tóile, étalla bóliyóre, añárar hamó otodin fán no aibó, zar zar ham te te zetodin no gorí. Fonná de duniyaittú fori uçíyóre aiyér de iíne zar zar ham te te goríbolla. Duniyaittú engorí fonná foriyóre uçí aiyér de iín zar zar ham te te goríbolla. Ót no faham mazé beggúnottí, ibá falla bicí miçá de bóli hoiyóre film industry mazé lame goi de uá honnúa zibá niki, polosi zibá, sains asé eriya, foçor gorí héçe lame goi de uá. Fori farok de no farok, ítar digiri oinno dhoilla, graduate oinno dhoilla, mone hoilé gas bas haçe de héndilla, hí moskil nái, híte lami zargói hoçé, uçé. Fonná uin foijjé, lami zargói hoçé, lekin duniyar riti ribaj héndilla no. Tui Cíañ dhuañr graduate loiyódde né? Cíañ dhuañr mazé, uggúa cíañ bácor mazé datkílail houwán bonibó, ín Cainar mazé éilla graduate loiya asé. Datkílail houwá bonibó, hín íte hoói fare, íte kalkutar mare nelai dibó. Íte cíañ dhuañr graduate loiyé dé étolla. Íte ba, yían baade ar kissú nogoríbo, íte bana bet firibó dé. Aine, lekin añára gine héndilla noó hísabe ze ziyántu aiyé yíantu de asé, polosit gole gai. Ze ziyántu aiyé yíantu ze zatottí ze ze elóm foribó, óroggúa eçé polosit gole gai. Apke aiyó. Tóile duniyaiye ze kisimor gorí óroggúa, Rohingyare elóm foráiye óroggúa engorí gorí tuléra, ehón eddúr uiththé. Ekka ekka muinna diyé dé, eriwa soó, ekka ekka muinna diyé dé. Te engorí uiththé. Te engorí zibá uiththé, ekka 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 uiththé uiththé duniyai agagura endilla gorí uçí uçíbo dicár gorí óre. Hé sulat mazé 110 cúa zibá fathi asé. Fathittí honó hailla beinna Borma hókumot, Bormar mazé de asé MP ttí aibólla, raza ttí aibólla, kisím kisím tará tará ham goríbolla manúic basibó, graduate loi loi óre. Héen hoilé honó 110 cúa maincór fathi asé dé, kintu honó uggúa gulibó né. Héçe de honó masijjare noloibó. Héçe de honó moloi sáfore noloibó. Héçe peñare muriyo noloibó, tui eskulot zas né, eçé ki? Héçe ar haré noloibó, fonot guddiyóre alsó edi ítar uo de honó noloibó. Ek kelas dui kelas cálugula biyari taráre uo de honó noloibó. Eçé honnúare loibó de? Zibá ehón duniyaittú elóm gorí, elóm noiya goríyoré duniyair bazarottí foriyóre engorí tuler, uçér. Muúnti zaiyóre ham híbaye íba gorí faribó de. Híbar bái ham táibo de. Bad bakigín, fonsái kuiththá maroinna, hoor haçoinna, fonsái kuiththá maroinna, hoor haçoinna, ar yar baade enda asé, aró tará tará ki boóut dhoilla bodhoilla asé, zeto dhoilla asé eriya, rosib boi lekóinna, ar héndilla de asé, boóut, onorattú yó leis táibo, tiket besóinna miket zeto dhoilla asé eri, iínor honó ekkán ki no táibo, ijjot hoóde cis íba no táibo, akérote taráttu dance club kúla foribó. Akérottú taráttu dance club kúla foribó. Honó zu no táibo. Kiyólla duniyaiye ze engoríyoré, Ruáingga fuaindóre sair, engorí sair mikká ekká cíṭṭiya, cíṭiyóre, ekká goríyoré, fonná foráiyoré, 3.5 lákor bútottú yó no, 3.5 lák inde ARU-r andáre, ARU-r andáre 3.5 lák ziín asé, iínor bútottú yó no, kiyá iínoré 10 kelás foráiyoré, alugula besar de de eçé. Honó ham nái. 10 kelás foró, ya mijuar maro, noóile mijuar mani mani taxi solo eriya, noóile alugula beso. Tóile duniyaittú ziín Kanada, Amerika, Afrika, Ostréliya, boro boro decót mazé héndilla ziín graduate ókkol onorá fonná fori aiyór, muúmikká Ruáinggar ham automatically tuáñrar átot mazé zaibói. Tuáñra polosit mazé ehón no lamiyóre, muúmikká aró mozbutor sáñte fonná foriyóre zodi muúmikká zaiyóre, kissú goríbolla yalota kucíc goródde óile mozbutor sáñte fonná foriyóre de asé hásel goró. Ruáingga polosit mazé no foró mor báiyain ókkol, onorálla bóliyóre aziya special hóbor, aziyar hotá óilde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Híin 110 party, 20 party, eçé uggúa manúic hoó dibar লগত no faibó, Ruáinggar ham goríbolla. Kiyá? Iínottú akérottú dance club kúla foribó mozbutor sáñte. Honó ham no solibó ítarare loi.